Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, ҡәҙерле гимназисттар! Бөгөн һеҙҙең алдығыҙҙа ҡыҙыҡлы этимология, башҡорт һүҙҙәренең килеп сығыу тарихына сәйәхәт дигән темаға фәнни-популяр лекция. Мин Бохарова Гөлнур Һарун ҡыҙы, филология фәндәре докторы, Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы профессоры. Бына беҙҙең тема Ҡыҙыҡлы этимология тип атала. Этимология нимә һуң ул? Хәҙер этимология һүҙенең килеп сығышын ҡарайыҡ. Этимология ул грек һүҙе. Һүҙҙең асылы һәм логос дигән терминнардан тора. Ул һүҙҙәрҙең килеп сығышын һәм һүҙбәйләнештәрҙең килеп сығышын өйрәнә. Гомумән, тамырында этимон дигән һүҙ ята. Этимон ул һүҙҙең асылы дигәнде аңлата. Без һеҙҙең менән бөгөн һүҙҙең асылына сәяхәт итәбеҙ. Артабан этимология дигән фән бик ҡыҙыҡлы һәм этимология бынан меңәр йылдар элек булған һүҙҙәрҙең тарихына сәяхәт ҡылырға мөмкинлек бирә. Әйтәйек, Бынан 2000 ел, безнең эрага тиклем 2000 ел элек язылган язма комарткалар һакланган. Егерменче быуат башын, егерменче быуат башында галимнәр грек Микен язма комарткаларын астылар. Һәм был грек Микен язма комарткалары балчык табличкаларга язылган. Ошо табличкаларда укып галимнәр һүҙҙәрҙең килеп сығышын тикшереп, Уларҙы расшифровать итеп, асыҡлап, бик күп һүҙҙәрҙең килеп сығышын асыҡлағандар. Һәм был асыш егерменсе быуаттың ҙур асыштар иҫәбенә ингән. Бына беҙҙең башҡорт телендә лә бик боронғо осорға ҡараған һүҙҙәр бар. Хәҙер беҙ һеҙҙең шуларҙың шулар менән танышырға мөмкинлек була. Бына этимология ул һүҙҙең асылын, уның безнең телдә касан һәм нисек барлыкка килүен өйрәнә. Һүҙҙең килеп сығышы, аталыу тарихы, кешенең үҙе тураһында, уның дөньяга карашы тураһында, гомумән, хатта кеше яшәгән йәмгыятьте лә характерларга мөмкинлек бирә. Һәм этимология ул галимдарга бынан бик күп елдар элек яшәгән халыктарның тарихы тураһында, уларның башка халыктар менән бәйләнеше тураһында ла мәгълүмат бирә ала. Менә безнең башкорт телендә лә шундый бик борынгы һүҙҙәр бар. Хәҙер уларның килеп сығышын асыҡлап китәйек. Әлбиттә, уларның килеп сыгышы, һүҙҙәрҙең килеп сыгышы этимологик һүҙлектәрҙә бирелгән. Бына этимологик һүҙлектәргә игътибар итһәк, бик күп телдәрҙең этимологик һүҙлектәре бар. Этимологик һүҙлектәр, бына карагыз, рус теленең этимологик һүҙлектәре бар, күп томлык төрки телдәренең этимологик һүҙлектәре бар, башкорт теленең этимологик һүҙлеге бар. Татар теленең этимологик һүҙлеге бар, башҡорт диалекттарының этимологик һүҙлеге бар. Һәм әйтергә кәрәк, тағы ла ер-һыу атамаларының килеп сығышы тураһында ла һүҙлектәр бар. Әлбиттә, бына татар теленең этимологик һүҙлеге бик ҙур итеп томдар менән сығарылған. Ә башҡорт теленең этимологик һүҙлеге Талмас Мәгәссум улы Гарипов тарафыннан эшләнә башланган. Әлеге көндә Тарих, тел һәм әдәбият институты галимнәре башкорт теленең этимологик һүҙлеген эшләү процессында. Артабан Бына күрһәтеп китәйек, төрки телдәренең этимологик һүҙлеге. Ул бик күп томлык. Алты-ете томы бар. Был этимологик һүҙлек Севартян тарафынан уның редакцияһында сығарылған. Бына был төрки телдәренең этимологик һүҙлегенән бер миҫал килтерәйек. Этимологик һүҙлектә ыйыҡ тигән һүҙ бирелгән. Был һүҙ бөтә телдәр, төрки телдәре өсөн дә уртаҡ һүҙ. Башҡорт телендә ыйыҡ тигән һүҙ бармы? ишеткәнегеҙ бармы? Ыйыҡ. Һеҙ ишеткәнегеҙ юҡ. Эйек тигән һүҙҙе ишеткәнегеҙ бармы? Эйек. Әйе, эйек нимә ул? Йылға. Оло Эйек буйында, һеҙ беләһегеҙ әҫәрҙе, шулай бит? Бына ыйыҡтың нәҙек варианты эйек. Әмма ыйык дигән варианты ла бар, әмма һеҙ уны белмәйһегеҙ, чөнки Башкортстанда ыйык дигән атамалар бар. Башкортстанда Аскын районында Каридель елгаһы буенда Ыйыкташ дигән урын бар. Хәзерге башкорт теле күзлегеннән аңлашыламы был һүҙ? Ыйык нимә икән ул? Аңлашылмай. Ә ыйык нимә икән, уны ла беҙ белмәйбеҙ. Әмма Ыйык елгаһының килеп сығышын, Эйек елгаһының килеп сығышын башкорт тел, башкорт топонимистлары асыҡларға тырышты. Һәм был һүҙҙе улар фин-угыр телендәге йок, река һүҙенә бәйләп аңлаттылар. Был хакта мәгълүмат Башкорт АССРның топонимдар һүҙлегендә сагылыш тапты. Әмма йок фин-угыр телдәрендә река түгел. Был мәгълүмат дөрес түгел. Был һүҙ төрки һүҙе булып сыға икән. Төрки телдәрендә бик борынгы төрки тел, бөтә төрки телдәре өчен дә уртак, әмма төрле төрки телендә төрлечә яңгырай. Мәсәлән, якут телендә телендә ытык булып яңгырай. Якут телендә ытык бажы, ытык күл дигән ер-һыу атамалары бар. Арытабан борынгы төрки телендә, иң беренче уны әйтеп китергә кәрәк булган, борынгы төрки телендә ыдук. Һәм борынгы төрки язма комарткыларында язылган Өз ерем ыдук. Үҙ ерем ыдук. Ә нимәне аңлата һуң ул ыдук? Хәҙер ул һүҙҙең этимологияһын ҡараһаҡ, бына бында бирелгән иң беренсе мәғәнәһе священный. Күрәһегеҙ, священный бөтә төрки телдәрендә лә шундай мәғәнәгә эйә. Әммә башҡорт телендә ундай ыйыҡ священный мәғәнәһе юҡ. Башҡорт телендә тик ыйыҡ мал төшөнсәһе бар. Ул хакта Абдулкадир Иман язган. Этнограф галим, күренекле башкорт галиме Абдулкадир Иман үзенең Тарихта һәм бүген шаманизм хезмәтендә дигән хезмәтендә ыек мал төшенчәһе тураһында яза. Артабан ыек төшенчәһен Үзенең фәнни-популяр хезмәтендә Равил Исламшин яза. Уның хезмәте атала Ыек таулар илендә дип. Ыек таулар илендә. Ул крайды өйрәнүче һәм ул ыек һүзен аңлата, Ыек булдым инде, балам, дип әйткәс, бер карт, ул карттың һүзләренә таянып аңлата, Карт булдым инде. Картайдым. Мәгънәһен бирә. Әмма бындай мәгънә дөрес түгел. Ыек мал дигәндә без аңлайбыз, корбанга килтерелгән изге малды. Ыек мал төшенчәһе башкортта һакланган, әмма халык уны кулланмай, тик бына фәнни хезмәттә генә сагылыш таба. Бына уның мәгънәһе неделя мәгънәһендә лә бар. Бына кайбер төрки телендә. Кайбер төрки телләрендә, ул алтай телендә, хакас телендә, мәсәлән, духи рек, гор, долин дигән мәгънәлә йөри. Һәм әйтергә кәрәк, был ыек мал, эдик мал дип, башка төрки телләрендә лә сагылыш таба. Һәм уның тагы ла бер мәгънәһе бар, высокий, высокий дигән мәгънәлә лә йөри, ыек. Хәзер безнең елгага килһәк, Ыек елгаһы, Ыек елгаһы ниндәй мәгънәлә йөри икән? Ыекташ дигән һүз ниндәй мәгънәлә йөри? Изге дигән мәгънәлә йөри. Ысынлап та, борын башкортлар үз ерен изге һынаган, бөтә төркидәр кеүек үк. Бына Орхон-Енисей язма комарткыларында әйтелә бит, Өз ерем ыдук дип. Ыдук, Өтүкән дигән ер-һу атамаһы ла бик борындан теркәлгән. Һәм әйтергә кәрәк, бүгенге көндә был һүҙҙең тамыры башкорт телендә әле лә йәшәй. Әмма беҙ уны Ун белмәйбез. Бына тарихи яктан тамыры бер булып тора. Ыдук һүҙен караһак, структура. семантик якта ыт һәм ук элементтарыннан элементтарыннан тора. Ыт борынгы төрки телендә яки башкорт телендә ый, менә казах телендә, татар телендә, башкорт телендә ыйык. Ә якут телендә ытык, кыргыз телендә ысык, уларда Ысык күл бар. Артабан суаш телендә ыра. Шул ук бер һүз ыра булып йөри. Ни өчен? Чөнки суаш теле болгар төркеменә карый, д, т, з, е, у өндәре урынына башка төрки телләрендә, суаш телендә ыр өне килә. Мәсәлән, без диңгез дибез, суаштар теңгер ди. Аңладыгызмы? Шуңа күрә менә өндәрнең чиратлашуы телдәрдә бик борындан килә һәм был законлы күренеш. Ыра дип чуваштар әйтә добрый, святой, священный мәгънәһендә ыра дип йөриләр, әйтәләр. Ә хәзер карасак, был һүз безнең әлеге Көндәлек аралашканда, гомумән, телдә урын алган үткәрү, уздыру дигән һүз дә һакланган. Менә ыт, борынгы төрки телендә ыт, хәзерге башкорт телендә үт. Без үткәрәбез. Нимәне үткәрәбез? Туган көнде үткәрәбез. Узгарабыз, байрамды узгарабыз. Элек үткәрү, узгару мифологик мәгънәгә лә ия булган. Үткәрү дип, посвящать Богу, Тәңрегә җибәрү дигәндә аңлагандар, Тәңрегә багышлау дигәндә аңлагандар. Урал батыр эпосына мөрәҗәгать итһәк, без унда күрәбез, Катыйл патша ел һаен үзе өчен, Атаһы, әсәһе өчен, үзе үзен юган, үзе үзен юган коеһы өчен ел да бер кат корбан уздыра дип язылган. Үткәрә, узгыр, уздыра. Әле без етеһен кыртын укытабыз. Узгарабыз, үткәрәбез. Менә үткәрү, посылать, посвящать, прежде всего, Богу мәгънәһендә кулланылган. Аңладыгызмы? Әле без туган көннәр үткәрәбез. Әмма туган көннәрне борын үткәрелгәннәр ханнар, кагандар, зур кешеләр, Аллага багышлап корбан үткәргән, Тәңрегә багышлап корбан үткәргәннәр. Төрки хандары, кагандары. Һәм менә Катил патша ла корбан уздыра. Ягъни Аллага җибәрә, әй, Аллага түгел, Тәңрегә багышлай. Әлбиттә, Аллаһы Тәгаләгә лә багышлап корбан үткәрәләр, корбан салалар. Аңладыгызмы? Менә бик борынгы һүз ята икән төрки телендә. Һәм ул башкорт телендә дә һакланган. Менә төрки телдәрнең тагы ла бер этимологик һүзлеге бар. Ул инде тартынкы өндәр монда бирелгән. Менә карайбыз Историко-этимологический словарь башкирского языка Талмас Мәгасум улы Гариповтың хезмәте. Артабан мисал килтерәбез был һүҙлектән. Бына Талмас Мәгасум улы Гарипов Өфө һүҙенең килеп сығышын асыҡлаған. Һәм Өфө һүҙенең килеп сығышын ул фин-угыр телдәре менән бәйләй. Ни өсөн? Сөнки фин-угыр телдәрендә, дип яза ул, бына елга Фойо дип атала, ди. О Фойо, старинная река ди, Уй Фойо, новая река дип яза. Һәм Уй Фойо га туры килә Өфе дип аңлата. Менә карагыз, Фольо дип язылһа ла, был Фойо дип укыла. Һәм Өфе һүзен фин-угыр телдәренә бәйләп аңлата. Һәм шуны әйтергә кәрәк, Был һүҙ Өфө һүҙенең килеп сығышы бик боронғо, уның тураһында төрлө ҡараштар бар. Һәм һеҙгә шуны әйтеп китәм, этимология тураһында төрлө ғалимдарҙың төрлө ҡарашы бар. Бына Уй-Фою, Новая река, дип атай фин-угыр телдәреннән һәм венгр теленнән аңлата. Әмма минем караш икенче, ул хакта һуңгырак күрерһегез. Артабан, менә башкорт теленең диалектларының тарихи этимологик һүзлеге бар. Был һүзлекте күренекле Төрки телдәренең тарихи грамматикаһын өйрәнүче галим Әхмәр Мөхәммәтдин улы Аҙнабаев һәм уның укыусыһы Рита Тимерхан кызы Акбулатова язган. Бында диалект һүҙҙәренең килеп сығышы аңлатылган. Сөнки Башкорт теленең өч томлык диалект һүҙлеге бар. Һәм башкорт теленең дөйөм диалект һүҙлеге бар. Бер тулы дөйөм бер диалект һүҙлеге бар. Был һүҙлектәрҙә күп һүҙҙәрҙең килеп сығышы, өндәрҙең үзгәреше аңлатылмаған. Шуға күрә улар кәрәк тапҡан менә ошондай һүҙлекте сығарыуҙы. Был һүҙлеккә мисал килтерәйек. Мәҫәлән, ҡомалаҡ дигән башҡорт әҙәби телендә һүҙ бар. Ҡомалаҡ. Ҡомалаҡ нимәне аңлата? Хмель, русса, шулай бит? Ә диалектта ул колмак дип бирелгән. Ә ни өчен колмак дип бирелгән? Галимнәр был һүҙнең үзгәрешен ошо һүҙлектә ентекле итеп аңлата. Менә был диалектизм, диалектизм, Нисек барлыкка килгән? М һәм Л өндәренең метатезаһы күсеүе аркаһында ди. Комалак коламакка күчкән. Менә метатеза була. Мәсәлән, элек алма амла дип яңгыраган. Амла, санскритта ук амла, кислый дигәнне аңлаткан. Ә безнең телдә метатеза барлыкка килгән, алма, алма ысынлап та кислый. Ул һинд-иран һүзе. Менә телдә ошо метатезаның булуы табигый күренеш. Бында ла, менә күрәһегез, комалак, коламыкка күчкән. Азак өндәрнең Редукцияһе бар. Ягъни өндәрнең, һуҙынҡы өндәрнең ҡыҫҡарыуы бар. Бында ла һуҙынҡы өн нимә эшләгән? Редукциягә бирелгән һәм а төшөп ҡалган. Шунан колмак булып яңгыраган. Ә кайда һуң бында һүҙҙең асылы? Өндәрнең күсеше күрһәтелгән, ә һүҙҙең, этимология бит ул һүҙҙең асылы, уның эске мәгънәһе. Эске мәгънәһе, әлбиттә, был һүҙлектә урынлы урын тапмаган. Эске мәгънәһе нимә аңлата икән кумалактың? Ул бик күп төрки телдәрендә бар, фин-угыр телдәрендә бар һәм һинд, иран телдәрендә бар. Һинд телдәрендә, иран телдәрендә улар берничә телде үз эченә ала. Менә ошо төркем телдәрендә Сагылыш тапкан. Төрк төрки телдәрендә дә бар. Әмма килеп чыгышын галимнәр бәйләй һинд-иран һүзе дип. Һинд-иран телдәренә барып тоташа килеп чыгышы. Ул хаома дигәнне аңлаткан. Хаома, ха, комалак шуннан килә. Русча хмель. Аңладыгызмы? Ә эске мәгънәһе нимәне аңлата? Эске мәгънәһе, минемчә, һау һүзенә барып тоташа. Һау. Һау нимәне аңлата? Һау ул. Һауабыз, һыер һауабыз. Һау ул, выжимать. Ә комалактан уны кайнатып, уның һутын чыгарып, комалактан әсеткә эшләгәндә, комалак әсетү чараһы булып тора. Аңладыгызмы? Менә хаома. Һинд-Иранда хаомага табынган. Һәм Хаома Аръяка ирандарҙың, һинд-ирандарҙың исемлеге булған. Изге һанағандар был исемлекте. Артабан китәйек. Бына башҡорт теленең тарихи-этимологик топонимик һүҙлеге бар. Башҡорт теленең тарихи-этимологик топонимик һүҙлеге. Уларҙың авторҙары Азат Әхмәдулла улы Камалов һәм Фирүзә Камалова. Был һүҙлек мәктәп уҡыусылары өсөн тәғәйенләнгән һәм күп һүҙҙәрҙең килеп сығыу тарихы, һүҙҙәрҙең асылы аңлатылған. Хәҙер унан да миҫал карайык. Бына Мутабаш дигән авыл бар, ул авыл тураһында мәгълүмат бирелгән. Һәм был авыл Авылда башкортлар яшәве язылган һәм типтәрләрнең дә яшәве күрһәтелгән. Ягъни Азат Ахмадуллович Камалов авылдарның килеп чыгышына тарихи аңлатма бирә, тарихи яктан. Һәм мута һүзен нимә ди? Мута һүзе, маты атамаһы. Һымак, борынгы төрки телендә матур, һылу ир-егеткә әйтелә торган мактау һүзе ди. Матур дигән һүзнең борынгы формаһы ди. Әлбиттә, маты, мәте, батырҙарға ҡарата әйтелә төрки телдәрендә, ҡазах телендә лә бар. Әмма елгага матур дип исем кушалармы? Елга, әлбиттә, матур булырга мөмкин, ямьле булырга мөмкин елга буе. Әмма был һүҙ бик боронғо һәм һүҙҙең өнөнә ҡараһаҡ, тәүге өнөнә ҡараһаҡ, бына М өнөнә башлана. М өнөнә боронғо төрки һүҙҙәре, шул иҫәптән башҡорт һүҙҙәре башланмай. Бына элек мин урынына бән кулланылган. Миң урынына миң урынына биң кулланылган. Муен урынына буйын кулланылган. Ягъни борынгы төрки телдәрен телендә М сонанты һүҙ башында килмәгән. Аҙаҡ монгол телдәренең тәьҫире арҡаһында төрки телдәрендә һүҙ башында М өнө килә. Диалектта белән, әмма әҙәби телдә менән формаһы алынған. Бына М өнө, ә топонимдар бик боронғо, шуға ул төрки һүҙе түгел. Минеңсә, был һүҙ фин-угыр телдәренә барып тоташа. Фин-угыр телдәрендә мута һүҙе тина, ил, грязь мәгънәһендә йөри. Әлбиттә, мутабаш, ул елга, мута, мутаның, мута елгаһының башы, авыл исеме мута елгаһына, елгаһынан сығып аталган, елга исеме бирелгән. Мута, фин-угыр телдәре, ул фин, эстон, карел, вепс, ханты, мансы, эрзя, мокша, мари, мордва, удмурт телдәре. Менә шул телдәрнең кайһыбердәрендә, фин, эстон телдәрендә, карел телдәрендә мута, ил, тина, грязь. Был нимә тураһында һөйләй? Борон Башкортстанда, борон-боронда, бәлки, фин-угырдар, фин-угыр кабиләләре лә яшәгәндер. Аңладыгызмы? Елгага улар исем биргәндер дигән һыгымтага киләбез. Бына башкорт телендәге һүҙҙәрҙең килеп сығышы бик күп галимдар тарафынан өйрәнелгән. Шуларҙың ҡайһы берҙәрен һанап китәйек, Жәлил Ғиниятович Киекбаев, Талмас Мәғәсүм улы Гарипов, Таһир Галләм улы Баишев, Әкрәм Бейешев, Нәгыйм Ишбулатов, Нәҗибә Мәхсүтова, Сәрия Фазулловна Миржанова, уларның һәрберһенең исемнәрен һез күрәһегез, Ураксин, Камалов һәм башкалар, һәм башкалар. Әлбиттә, башкорт теленең һүзләренең килеп чыгышына венгр тюркологтары ла игътибар иткән. Шуларның береһе Йозеф Торма. Йозеф Торма башкорт телен һыу кеүек эсә ине. Мин уның менән студент елдарында ук таныштым. Һәм ул башкорт һүҙҙәренең килеп сығышы тураһында, бер-ике һүҙҙең килеп сығышы тураһында гына ҙур бер китап сығарҙы. Һәм ул китап әле миндә һаклана, уның китабы. Быйма һәм күсәр һүҙенең килеп сығышы тураһында тотош бер китап яҙған. Галимдәр, менә фин-угыр тюркологтары башкорт теле менән кызыксына. Һәм шуны әйтергә кәрәк, башкорт топонимистлары ла башкорт телендә булган ер-һу атамалары менән кызыксына. Улар инде Азат Әхмәдулла улы Камалов, Рәшит Закир улы Шәкүров, Фирдәүс Гыйлметдиновна Хисаметдинова, Миңһылу Гобәйтовна Усманова, күрәһегез. Һәм минең хезмәттәрдә лә, мин Гөлнур Харуновна Бохарова булам, минең хезмәттәрдә лә ер-һу атамаларының килеп чыгышы яктыртыла. Артабан Зөбәрҗәт Шәйхисламова һәм башкалар ер-һу атамаларының һәм аерым һүҙҙәрҙең килеп сығышы менән ҡыҙыҡһыналар. Менә уларҙың хеҙмәттәре бында ҡыҫҡаса күрһәтелгән. Ер-һыу атамаларын өйрәнеү буйынса башлыса топонимистар шөгыльләнә, ә инде Этнонимдарның килеп чыгышы тураһында телчеләр генә түгел, тарихчылар да, этнографтар да, ер, крайды өйрәнүчеләр дә этнонимдарның килеп чыгышына зур игътибар бирә. Һеҙ беләһегеҙ, фәнни этимология бар. Фәнни этимология ошо этимологик һүҙлектәрҙә сағылыш таба. Һәм халыҡ этимологияһы ла бар. Халыҡ этимологияһы ул телдән телгә күсеп йөрөй. Мәҫәлән, авыл Атингән дип атала. Һәм риваять-легендаларда был авылдың килеп сығышы үзенсә аңлатыла, ул халык этимологияһы дип йөрөтелә. Мәсәлән, Атенгән авылы кайдан чыккан дигән риваять-легенда бар. Легенда бар. Уның легендаһы буенча, бер ханым йәйләүгә киткәндә, өенә ат инеп торган да, йәйләүдән кайткач, хатын Кыскырган, Ат имгән, ат имгән! дип кыскырган һәм шуңа күрә авыл Ат имгән булып калган, дип әйтелә. Был фәнни этимологиягә туры киләме? Юк. Ат имгән авылдары бик берничәү. Әллә җиде-һигез ат имгән авылы бар Башкортстанда. Ат иңгән, борынгы башкортларның йолаһы белән бәйле. Башкортларның карашынча, ат бөтә насар затларны күрә һәм уны куа. Шуга күрә атламаган баланы ат сабышканда, ат юлына утырткандар. Ат юлына утырткандар һәм уйлагандар инде, ат уның уга кагылган Зәхмәтте куып чыгара, дип уйлагандар. Шуга ат сабышканда ат елына юлына атламаган баланы утыртып куйгандар. Ат уның зәхмәтен, енен куһын дип. Менә шундай ышану бар. Һәм ат, әлбиттә, яман затларны күрә белә дип, уны өйгә дә индергәннәр. Ат индерү йолаһы булган. Һәм Байрам, җыен үткәрер алдыннан ер һыгыу йолаһы булган. Утыз-кырык яшьләрдәге таза матур ир байрам үткәреләчәк урынды атта өч тапкыр сабып чыгарга тиеш булган. Ягъни территорияне изгеләштерү йолаһы белән бәйле ат индерү. Өйне изгеләштерү белән бәйле. Шуңа күрә был ат иңгән халык әйткән этимологиягә туры килмәй. Тик фәнни этимология гына җир-һу атамаларының яки һүзләрнең килеп чыгышын аңларга мөмкинлек бирә. Хәзер уку белән бәйле кайбер һүзләргә тукталаек. Менә дәфтәр һүзе бар. Һез бөтәгез дә беләсегез, каләм һүзе бар, русча карандаш һүзе бар, әлифба һүзе бар. Менә был һүзләрнең килеп чыгышына тукталып китәек. Дәфтәр һүзе башкорт теленең дәреслекләрендә бирелгән. Педагогия училищелары өчен дәреслектә, пединституттың башлангыч класс факультеты студентлары өчен дәреслектә бирелгән һүзләрнең килеп чыгышы бер дәреслектә гарәп һүзе дип аңлатылган, икенче дәреслектә фарсы һүзе дип аңлатылган. Әмма был һүз, күрүегезчә, грек һүзе, грек һүзе булып тора. Был һүз Безнең эрага тиклем 2000 нче еллыкта язылган грек Микен балчык табличкаларында теркәлгән. Һәм ул һүзнең килеп чыгышын галимнәр тире дип аңлаталар. Унда карагыз менә, диптера. Әле әйтәбез дифтерия дип. Шулай бит, ул да грек һүзе. Хәзер карасак, был һүздә ниндәй һүз бар? Карагыз. Структур яктан карасак, уның мәгънәһе ди һәм фтере. Фтере ул придыхательный фтере дип әйтелә. Тире. Тире дигән һүз ята. Ә тире ниндәй һүз? Тире. Кожа. Кожа төрки һүзе. Бөтә төрки телләрендә дә тире, кожа, тире. Ә ни өчен ул грекларда бар? Ә ди, әлбиттә, грек һүзе. Һүз алдыннан башкорт телендә префикслар юк. Үзләштерелгән һүзләрдә генә бар. Менә ди грек һүзе. Ди нимәне аңлата? Ике. Икене аңлата. Ягъни дәфтәр ике тире булган. Ике тире дәфтәр. Хәзер тетрадьты караек. Тетрадь нисәне аңлата? Тетрайдер беләһегез. Тетра. Дүрт. Өстән өс булырга мөмкин түгел, чөнки дәфтәр өстән тора алмай. Менә дүрткә бүпләгәннәр. Дүрт. Элек тирегә язганнар, балавызга язганнар. Шулай бит? Һәм башка нәмәләргә язганнар. Һәм тирегә язу башкортларда ла борын булган, тирегә язганнар. Һез беләһегез, аргонавтар Кара диңгез яр буйларына алтын тире алырга килә. Ягъни борын тирене төркиләр йитештергән, ә гректар унан дәфтәр яһаган. Грек цивилизацияһе булган, шулай бит? Шуга күрә ошо грек һүзләре бик күпләп үзләштерелгән иң беренче гарәп теленә. Чөнки грек яулап алудары була Александр Македонский вакытында, шулай бит? Грек дәүләтләрен буйһындырып тоталар бу аттар буена хатта. Һәм гарәп теленә бик күп грек һүзләре инә. Шуларның береһе дәфтәр. Ул шуга күрә гарәп грек теленнән үзләштерелгән һүз. Әмма ике тире дигәнне аңлата. Артабан китһәк, каләм һүзе лә бар. Грекча ул каламос, карагыз. Һәм санскритта тростниковое перо. Гомумән, был иврит телендә кулмус, перо һәм гарәп телендә каләм. Хәзер караек. Был һүҙ ысынлап та грек һүҙе. Әмма менә ҡәләм тиһәк, ул гарәп һүҙен икәнен аңлайбыҙ. Сөнки гректарҙан иң беренсе гарәптәр үзләштергән каламос һүҙен. Гарәп телендә кынан һуң, әлбиттә, ә килергә мөмкин. Ә башҡорт һүҙҙәрендә кынан һуң тик ҡалын һуҙынҡылар ғына килә. Мәҫәлән, ҡар, ҡыш, ҡурай, ҡарт. Ә ғәрәп һүҙе ҡәләм. Ҡ-нан һуң нәҙек һуҙынҡы килә. Был башҡорт теленең тәбиғәте өсөн хас түгел. Шуға беҙ уны үҙләштерелгән һүҙ икәнен беләбеҙ. Беҙгә ул ғәрәптәр аша үҙләштерелә. Хәҙер ҡарағыҙ. Бына ҡәләм ул тростниковое перо. Ҡамыш дигәнде аңлата, тростник дигәнде аңлата. Хәҙер уның эсе нисек? Буш. Шулай бит, ҡәләмдең эсе буш. Уға нимә һалалар? Тростникка. Әлбиттә, таш һалалар. Шулай бит, таш һалалар. Бына ҡарағыҙ, башҡортса ул һаламға тура килә. Һаламдың эсе нисек? Буш, ҡыуыш. Ә ҡәләмгә ташты ҡуялар яҙһын өсөн. Бына ҡарайыҡ. Был һүҙ шулай уҡ бик боронғо икән, грек һүҙе. Беҙгә ғәрәптәр аша үҙләштерелгән. Хәҙер карандаш һүҙен алырға кәрәк. Ул да шулай уҡ каламус һүҙенән яһалған. Карандашты ҡара таш тип аңлаталар, төрки һүҙе тип. Хатта Битва за миллион тапшырыуында ла шулай итеп күрһәтәләр, төрки һүҙе тип. Әммә ул каламус грек нигеҙе ята һәм төрки һүҙе таш ҡулланылған. Мына каламдаш булған тәүҙә, каламдаш. Каламдаш булып яңгыраған. Әммә урыҫ телендә Л менән Р өнө сиратлашыуы законлы. Мәҫәлән, улар коридор ти, рус телендә коридор бит инде, калидор дип әйтәләр, боҙоп диалектта, калидор. Ишеткәнегеҙ бармы? Әйе, Л менән Р өнө сиратлашыуы законлы. Һәм бына Н ҡайҙан барлыҡҡа килгән? Каламосташ тигәндә Н юҡ. Әммә М менән Н өнө лә сиратлашҡан. М менән Н өнө сиратлашып, каламосташ әйләнеп киткән карандашҡа. Бына күрәһегеҙ. Артабан әлифба һүҙен барығыҙ ҙа беләһегеҙ. Ғәрәп алфавиты ята нигеҙендә әлиф һәм ба. Артабан хәҙер башҡорт ырыу атамаларына иғтибар итәйек. Башҡорт ырыу атамаларының да килеп сығышы бик боронғо. Борон башҡорттарҙы аргипейҙар тип атағандар. Был хаҡта беҙҙең эраға тиклем 5000 йыл бишенсе быуатта яҙған Геродот үҙенең Тарих тигән хеҙмәтендә. Уның күп томлыҡ Тарих тигән хеҙмәте бар, История Геродота. Унда аргипейҙар тураһында яҙа. Бына нимә ти ул, У подножия Рипейских гор обитает справедливейший народ, аргипеи, ти. Һәм улар тураһында ошондай мәгълүмат бирә. Кыскартып кына әйтәм, лысые от рождения дип яза. Лысые от рождения. Әмма халык туғандан алып таз буламы? Юк. Геродот ул үҙе күргәндәрен генә түгел, ишеткәндәрен дә яҙған. Как говорят дип яза хеҙмәтендә. Как говорят, козлоногие дип яза бер халыҡ тураһында. Козлоногий буламы халыҡ? Әлбиттә, юҡ. Бына лысые от рождения ти. Һәм нимә ти? Уларҙы, аргипейҙарҙы, ошо таҙ булыуына ҡарап, таҙлар булыуына ҡарап, башҡорттарҙа ла таҙлар этнонимы бар, таҙлар ҡәбиләһе бар һәм таҙлар тигән ауылдар бар. Әле лә таҙлар ул Ҡырмыҫҡалы районында, таҙлар Ейәнсурала булһа кәрәк. Таҙлар ауылы бар. Һәм таҙлар этнонимы башҡа төрки халыҡтарында ла әлбиттә бар. Әммә у подножия Рипейских гор обитает тигәнгә ҡарап, Рипей тауҙары, Рифей тауҙары ул Урал тауҙары. Икенсе төрлө антик авторҙар уларҙы Гиперборей тауҙары тип йөрөткән. Гипер ҙур, Борей. Борей ул бог снега и бурь, буран тәңреһе булып тора. Ысынлап та, Урал тәбиғәтен беләһегеҙ, 6 ай буйына тиклем ҡыш була, һыуыҡ, бурандар. Бына Борей тигән тәңре булған. Гиперборей. Һәм әйтергә кәрәк, ул Уралға тура килә, Урал тауҙарына тура килә. Гиперборей һәм Рипей, Рифей тауҙары. Һәм унда, әлбиттә, бик борондан башҡорттар йәшәгәндәр. Әммә улар башҡорттар икәнен тағы ла нимәләр раҫлай? Улар асы һыу эсәләр. Асхи эсә тигәс, улар ҡымыҙ булыуы мөмкин. Һәм улар тураһында тағы ла шундай мәғлүмәт бар. Одеваются по-скифски. Скиф булыуҙары мөмкин. Менә скиф тигәндә, скиф сарматтарҙың ете тәңреһе булған. Шуларҙың икәүһе әбей менән бабай тип аталған. Апи һәм Папай. Ә беҙҙең әкиәттәребеҙҙә һөйләнелә, йәшәгән ти әбей менән бабай. Әбей менән бабай ул скиф сарматтарҙың тәңреһе һәм башҡорттар ҙа бына скифтарса кейенгәндәр. Пьют сок под названием асхи дип әйтелә. Живут под деревом дип яҙыла. И каждый год на зиму дерево покрывают плотным белым войлоком. Плотный белый войлок нимә инде ул? Нимә, ҡайҙа йәшәгәндәр башҡорттар? Тирмәләрҙә йәшәгәндәр. Бына был башҡорттарға тура килә. Һәм аргипейҙың эске мәғәнәһен асыҡлайыҡ. Аргипейҙың эске мәғәнәһе нимәне аңлата? Әлбиттә, структур яҡтан ҡарағанда, төҙөлөшө буйынса ҡараһаҡ, ари һәм гиппия һүҙҙәренән тора. Арийҙар улар һинд ирандар, һиндтәргә лә арийҙар тигәндәр, ирандарға ла арийҙар тигәндәр. Әлеге көндә улар Индияла йәшәй һәм Иранда йәшәй. Бөгөнгө көндә ирандарға ҡарата арийҙар тиҙәр. Бына Иран, Ариан, инглиз теленә Ариан, Иран, йәғни Иран страна благородных, арыу. Ә беҙҙә ул һаҡланған Ирән, Ирән, Ирәндек, Ирән, Ариан, благородный, священный булырға мөмкин. Аңланығыҙмы? Ирәндек тигәндә һаҡланған. Ә дек булырға мөмкин дағы, тау. Аңланығыҙмы? Бына Ариан благородный, священный. Башҡортса бына арыу. Ә Азербайжандарҙа су ирәнләре бар. Су ирәнләре тип атала. Йәғни һыуҙың изге рухтары ирән тип атала шулай уҡ. Ариан. Бына. Ә хәҙер ҡараһаҡ, арийҙар булған һәм Башҡортостанда ар атамалары бар. Арый атамалар, атамаһы бар. Арлар ауылы бар. Һәм башҡорттарҙың Йәнәй ҡәбиләһенең Ар тигән бер структур подразделениеһы булған. Йәнәй ҡәбиләһенең Ар тигән структур подразделениеһы, ырыу атамаһы бар. Бына. Ар. Әмма ардарҙы бөгөнгө көндә бәйләйҙәр удмурттарға, ардарҙы. Әмма удмурттарҙың этимологик һүҙлеген төҙөүсе Алатырев тигән галим ардарҙы бәйләп аңлата арийҙарға. Хәҙер артабан еппия нимәне аңлата? Әле бөгөнгө көндә беҙҙең телмәрҙә ул ҡулланыла. Әмма һүҙ башындагы г өнө төшөп ҡалған. Иппи, иппо нимәне аңлата? Ат. Ат, беләһегеҙ. Ипподром, иппотерапия, беләһегеҙ, ат. Һәм әйтергә кәрәк, исемдәр дә һаҡланған. Ипполинария, Ипполит, шулай бит грек исемдәре, рус телендәге, грек теленнән ингән исемдәр, һәм Филипп, Филио Иппа, любящий коня, Филио любить, Иппа конь. Һәм безнең башкорт телендә һакланган бик кызык, кызыклыһы шул, башкорт телендә дә һакланган. Бездә һыбай дигән төшенчә бар. Һыбай. Һебо, конь, һиппи, конь. Бына грек митен язмаларында безнең ярга тиклем икенче быуатта ук был һүҙ теркәлгән, иппо, һиппи дип, һиппи дип. Беҙҙә һыбай. Һиппи тигән һүҙ грек телендә тик Верхом на лошади дигән мәгънәлә генә кулланыла. Безнеңчә һыбай, верхом на лошади. Ә төрки телләрендә атлану, атка атланалар. Хатта үзбәк телендә театрга барды дигән һүз театрга атланышдылар. Унда атлану бар, атка атлану. Ә бездә һыбай бар. Һыбай дигән һүз бик борынгы һәм ул именно атка атлануды белдерә, садиться верхом на лошадь. Һәм шуны әйтергә кәрәк, һыбай һүзе әле һакланган һинд телендә. Унда һибай, һипай, сипай, атлы кавалерия. Атлы кавалерия һыбай дип атала. Сипай дип атала. Менә башкорт теле бик борынгы. Унда төрки һүҙләре генә түгел, бик борынгы осорға ҡараған һинд-иран һүҙҙәре лә бик күп. Әйтергә кәрәк, аргипийҙар кемдәр була инде? Арии, укротители лошадей, ягъни атты ияләштерүселәр була. Әлбиттә, һинд-ирандарҙың эпостарында, иран мифологияһында ошо ат ҙур роль уйнай, башҡорттарҙағы кеүек үк. Артабан архипейҙарҙы аңлаттыҡ, шулай бит? Ә хәҙер бына өпей һүҙен аңлатайыҡ. Өпей тигән ҡәбилә бар башҡорттарҙың, өпей. Өпей. Өпейҙәр кемдәр һуң улар? Әлбиттә, өпейҙәр, өпей атамаһының, ырыу атамаһының килеп сығышы һинд-иран телдәренә барып тоташа, минең ҡарашта. Упа тигән һүҙ бар иран телдәрендә. Упа, вода, река тигәнде аңлата. Һәм әй аффиксы ҡушылған бында. Бына бөгөнгө көндә өпей ҡәбиләләре кайда йәшәй? Өфө елгаһының уң яҡ ярында йәшәй. Һәм әйтергә кәрәк, шул һүҙ менән бәйле Уфа һүҙе. Уфа һүҙе 1688 нче елгы карталарда, Самсон картаһы, ул борынгы карта бит инде, 1688 нче елгы картала Өфө күрһәтелгән Уппа дип, ике п менән. П өне ф-га күчкән, Уфага әйләнгән. Ул Гарипов күрһәткән Уйфою һүҙенә туры килмәй, Уппа һүҙенә туры килә. П ф-га күчкән. Әмма төрки телдәрендә ф юк. Бөтенләй. Шуңа күрә ф булган өндәрне төркиләр әйтә алмай. Менә казахтар әле лә Өфене Өпе ди. Өпе диләр. Өпе. Менә төркиләр Өпе дигәннәр Өфене. Һәм был Өпәй кабиләһендә һакланган, атамаһында. Ә хәзер казактар әйтә, Кәптау ди, Кафтау дими. Без Кафтау дибез. Кәптау диләр. Ә бездә ф һакланган, нишләптер, ф бар. Төрки телдәрендә ул булмаһа ла, башкорт телендә бер дә без Кәптау дип әйтмәйбез, Кафтау дибез. Шулай булгач, борынгы был өндәр ф өне башкортларның үзенең тел булган. Менә һ, һы өндәре бик борынгы. Был башкорт телендә бик борындан килә. Кайбер төрки телдәрендә ул үзләштерелгән һүзләрдә генә бар, һ өне. Гарәп теленнән, фарсы теленнән үзләштерелгән һүзләр дә бар. Татар телендә, мәсәлән. Ә башкортларда борындан килә. Шуга күрә башкорт теле бик борынгы тел. Ул бай тел һәм һүҙҙәрҙең килеп сығышы быны күрһәтә. Бына өпәй тигән атамалар беҙҙә бик күп территорияла таралган. Упай тигән елга бар Ишембай районында, Упай яланы бар Бөрйән районында һәм карагыз, Уппа Севастопольдә бар. Әле һаман Уппа дип атала, елга ике п менән бирелә. Башкорттар борын ошо Украина аша китергә мөмкин Европага. Венгриягә китүләре бар. Һәм Украинала бик күп башкорт ер-һу атамалары сагылыш таба. Менә Донбасста бигрәк тә, Донбасс тирәһендә. Ягъни борын башкорттар ошо Украина территорияһе аша китер, киткән булырга мөмкин, китергә мөмкин Көнбаеш Европага. Артабан менә Өпәйдә аңлаттык. Хәзер автохтон башкорт атамаһы бар. Ул да булһа Бөрйән. Бик борындан килә. Бына Бөрйән этнонимын бездә төрлесә аңлаталар. Халык этимологияһе буенча ул бер генә ян торып калган, шуга Бөрйән дип аталган, диләр. Һәм, әйтергә кәрәк, бына тамьяндар, катайлар, таздар, табындар кеүек, дуандар, гурматылар, елаердар кеүек һәм һалйоготтар кеүек, улар автохтон, борын-борындан ошо Башкортстан территорияһендә яшәгән кабилә атамалары. Хәзер Бөрйән нимәне аңлата? Әлбиттә, был һүҙ ҙә фин-угыр телдәренә барып тоташа. Без олимпиадага барырга кирәк иде. Бөтәгез дә? Юк, түгел. Ярый, ярый. Ага. Кем олимпиадага бара, китергә мөмкин. Бөтәгез дә олимпиадага барамы? Артыгын менә бөрйәндә аңлатсак, нимәне аңлата? Әлбиттә, әлбиттә, һинд-иран телләренә барып тоташа. Һинд-иран телләрендә борч, Гора. Барцан, высота. Ә Бөрйән районы нинди? Таулы, ташлы. Унда бик текә каялар бар, озын, зур таулар бар. Әллә ничә километрга һузылган таулар бар. Башкортстанның иң таулы, ташлы районнарының береһе. Борджы, Бордж дигән атамалар, әлбиттә, Иранда ла бар. Бордж. Һәм әйтергә кәрәк, Барда, менә Барда. Пермь краенда бар, беләһегез, Камень, холм дигәнне аңлата, Барда. Ә артабан Эльбрус бар, тавы, Эльбрус. Ул борын аталган Альбордж, Бордж. Шулай ук высота, гора мәгънәһендә, утес мәгънәһендә. Артабан китһәк, борын Урта Буаттар язмаларында Бөрьян язылган Альборджан дип. Альборджан булып яңгыравы мөмкин Бөрьяндең. Менә Эльбрус, Альбордж тавы икән. Артабан менә быны аңлаттым инде, Бөрьян ул Бардзан дип аңлаттым. Артабан китәек. Һу атамалары. Һу атамаларын карасак, менә Һинд-Иран телләрендә ав, ап, вода һәм шу, шуга инә скиф-сарматтарның Апи тәңреһе, башкортча ул Әбей, артабан Карахак, Былгут, Башкортстан гидронимнарында ла сагылыш таба. Мәсәлән, Авдон, Әүжән бар, Әүрез бар, Әвәз, Әвәләш, ав һүзләре бик күп таралган. Был нимәне аңлата? Мәсәлән, Әүжәнгә тукталайык. Ав, вода, әү, вода. Жайын, рождаться. Ягъни һыуҙың сыҡҡан ере. Әүжән башлана, Бөрйәндә, тауҙан башлана. Һыуҙың бәреп сыҡҡан ере, һыуҙың йәнләнгән ере, место просачивания воды, подпочвенной воды, Авжаен дип атала һинд-иран телдәрендә. Ав, вода, жаен, рождаться. Бездә йәнләнү. Һыуҙың йәнләнгән ере. Һыуҙың тыуған ере була инде. Аңланыгызмы? Һыу сыҡҡан ер. Менә Әүжән шуны аңлата. Ә Әүрез нимәне аңлата? Әүрез бар Башкортстанда, Әүрез. Рәз елгаһы бар, Рәз. Ул да һинд-иран телдәреннән аңлашыла. Рәз ул течь. Менә резаться, резаться, шундый һүҙгә бәйле. А вода, ягъни һыуның тишелеп сыҡҡан ере, шулай ук, аврез, рез дә шуны аңлата, һыу сыҡҡан ер. Хәҙер ҡараһаҡ, бына бар атамалары бар, ул да белдерә, ташты белдерә. Менә беҙҙә бәрҙәшле бар, бәрҙәшле, ул бәрҙе һүҙенән түгел, ә бард камень һүҙенә бәйле. Артабан һинд-иран телдәреннән аңлашылган елга исемдәре бездә бик күп, урын исемдәре бик күп. Шуларның береһе, бына игътибар итһәк, Мияс елгаһы. Ул Учалыла башлана һәм Мияс ага Силәбе өлкәһенә. Мияс нимәне аңлата? Һүҙ башында күрәһегеҙ, М сонанты, ул бик боронғо. М нимәне аңла, М сонанты борынгы, ә мияс нимәне аңлата? Мияс, һинд-иран телдәрендә меос сүзенә барып тоташа, мох, плесень, болотное растение мәгънәһенә туры килә. Менә, ысынлап та, мияс башланган, мияс аккан ер бик һазлыклы. Һеҙ Миәс ҡалаһында булғанығыҙ булһа, Миәс ҡаланың уртаһынан аға һәм йәй көнө, эҫе көндәрҙә бигерәк тә бында һаҫы, һаҫыҡ була. Ни өсөн? Сөнки бында һаҙлыҡлы урын. Йәй көнө ул һаҫып китә. Ысынлап та болото, болотные растения мәгънәһенә туры килә. Хәҙер беше дигән атамалар бар. Бешәле, мешәле, б менән м өне һүҙ башында сиратлаша. Менә мешәле, бешәле, әлбиттә, был һүҙ караһак, шулай ук һинд-иран телдәреннән аңлашыла. Менә ул төрле фонетик вариантта бирелә, бөтә иран телдәрендә лә был һүҙ бар. Әле бездә беше дибез. Беше булгас, ул нык була. Хатта беше һүҙе яңгыҙлыҡ исемдәрҙә генә түгел, апеллятив лексикала ла нык кулланыла. Беше тауар дибез, нык тауар, ул ертылмай. Аңланыгыҙмы? Беше. Ә бында караһак, Ул, әлбиттә, сосна, молодая сосна. Сосна ла нык, шулай бит? Ул беше була. Шуга күрә беше һүзе безнең был агаска гына бәйле түгел, ергә атамаларына гына бәйле түгел, менә тауарга карата ла әйтелә нык булганга күрә. Шуннан һуң Йәнгел дигән авыл бар, Йәнгел, Әбйәлил районында. Ул да һинд-иран телдәреннән аңлашылырга мөмкин. Һинд-иран телдәрендә янгел, лес, роща мәгънәһендә кулланыла, ә карахат, джунгли, джангл, джунгли, шул һүзгә барып тоташа, янгел, джунглига барып тоташа. Менә һинд телдәрендә лә лес мәгънәһендә кулланыла. Әлбиттә, был һүҙ башка төрки телдәренә лә үтеп ингән. Кыргыз телендә лә бар, төркмән телендә бар, лес мәгънәһендә кулланыла. Әмма Янгел аккан йирдә, Янгел авылы эргәһендә урман юк, әмма Янгел елгаһы исеменнән яһалган авыл. Янгел ул урман эченнән бәлки агалыр, Янгел елгаһы. Артабан Менә айкономик терминнарга игътибар итәек. Айконимнар нимә алар? Безнең авыл, торак, кала исемнәре. Шул авыл, торак, кала исемнәрендә лә һинд-иран сыганаклы элементлар бик күп. Мәсәлән, бездә шундай атамалар бар, Исәкәй, Исәкәй, Ибракай, Күсекәй, Кандыракай, Муракай, Әзекәй, Азнакай. Һәм әйтергә кәрәк, Менә Киньякәү, кайһыберендә кәү килә, кайһыберендә кәй килә. Әмма башкорт топонимистлары был атамаларҙы антропонимдарҙан аңлата, Илсекәй исеменә бәйләй, Киньякәй исеменә бәйләй. Әлбиттә, ундай антропонимдар да бар, тарихи шәхестәр дә бар Киньякәй дигән. Әмма Киньякәй исеме кушылган ошо авыл исеменән кешегә. Кәү нимәне аңлата? Кәү һинд-иран телдәрендә район, квартал дигәнде аңлата, улица, деревня, округ мәгънәһендә лә йөри. Әмма эске мәгънәһе, килеп чыгышы, кәү һүзенең. Кәү ул аңлата иң беренче селение, авыл. Ә кәү дигән һүз аңлата скот дигәнде. Кәү. Инглиз телендә корова нимә? Әйе. Инглиз телендә дә бар. Шулай бит? Хәзер караек. Менә башкорт телендә был, был түгел. Башкорт телендә бар һәүкәш. Гәү, кәү, корова һинд-иран телләрендә бык мәгънәһендә дә йөри. Ә бездә һәү, кәш. Гәү, һәү бер исемле. Кәш, кесерәйтү аффиксы. Һәү бездә корова. Аңладыгызмы? Кәү, инглиз телендә, корова. Ягъни башкорт теленең тамыры бик борынга барып тоташа һәм ул авыл исемнәрендә менә һакланып калган. Киньякәү дигәндә без Кинья авылын аңлыйбыз. Һәм әйтергә кәрәк, кәү бик күп территорияләрдә таралган. Ул Кырымда ла бар, Төркиядә лә бар. Әле һаман авылдар кәү, кәү, кой, кай дип атала. Авылның алагында бирелә. Менә карагыз, Джанкой, Янекәй. Менә Кабардино-Балкарияла бар Янекәй. Бездә лә Янекәй бар. Ягъни иң беренче хайван исеме булган бында. Азак кына загон для скота булып киткән азак. Шуннан һуң деревняга иңгән. Әле дә ундай атамалар бик күп. Менә бездә Бөрьян районында Котан авылы бар. Котан. Котан ул загон для скота. Котан азак укрепление мәгънәһендә дә йөри. Һәм кайда кат дигән элементлар бар, бөтәһе дә укрепление, деревня, город дигәнне аңлата. Бына әйтергә кәрәк, Калькутта. Кали-кутта. Кутта укрепление, город, деревня булырга мөмкин, әмма Калькутта кала икәнен беләһегез. Кали һинд-ирандарның алиһәһе. Алиһәһе. Ира, һиндтәрнең алиһәһе, Кали Дурга дип аталган һәм елга Кали исеме белән бирелгән. Менә Калькутта шуннан яһалган. Кут, ә рус теленә игътибар итһәк, украин теленә хата. Хата. Укрепление. Аңладыгызмы? Бездә дә ул һаклана. Катау калаларын беләһегез, Усть-Катав, Катау калалары. Катай да беләһегез, бала Катай. Катай укрепление. Һәм Кытай дигән һүз дә укреплениене аңлата. Кытай. Кытай, һез беләһегез, нимәһе менән билгеле үзенең? Әйе, Бөек Кытай стенаһы. Менә укреплениеһе белән, Кытай стенаһы белән билгеле. Кытай, Катай, әлбиттә, укрепление. Әлбиттә, бездә уның бәләкәй генә Кетәк дигән мәгънәһе дә бар. Кетәк ул тавыктар өчен эшләнә, шулай бит? Кура тавыктар өчен кетәк дип атала. Ул бәләкәй булганга нәзек һыгынкылар белән бирелә. Артабан китһәк, менә авылдарда гел бат элементы бар, бат. Бат нимәне аңлата? Баембәт, Төрембәт, Ялембәт, Ишембәт, Исәнбәт. Менә караһак, Ашхабад бар. Ашхабад, Исламабад, артабан Баден-Баден. Гомумән, бад бөтә дөньяга таралган дип әйтергә була. Европа илләрендә һәм, әлбиттә, Иранда, Көнчыгышта таралган. Бад нимәне аңлата? Әлбиттә, уның мәганәһе шулай ук һинд-иран телләре белән бәйле. Менә бат дигән һүз копать дигән һүзгә бәйле. Башкорт телендә баз һүзе бар. Базда нимә эшләйләр? Казалар. Базны казганда көрәк ерды тишә, пронзает, вонзает. Гомумән, бат дигән һүзнең мәгънәһендә ята пронзать, вонзать. Мәгънәһе, копать. Һәм әйтергә кәрәк, без һүзе бар, без. Без дә нимә эшләй? Шилы, шулай бит, без нимә эшләй ул без? Тишә, үтеп инә. Без белән бәләкәй генә тишек эшләйбез. Шуннан һуң бырау бар. Бырау белән нимә эшләйбез? Шулай ук тишәбез. Бурав, бурав урыс, урыс телендә лә бар. Ягъни пронзать, вонзать, бад, бур, бур, теге борау һәм без дигән һүзләр белән бирелә. Был башкорт телендә бик борынгы һүзләр. Бат, ягъни бад һүзе белән тарихи яктан тамыры бер. Чөнки д белән р өне чиратлашуы законлы. Менә бад, бав, кабул дигәнне аңлата. Ә ни өчен ул авыл исемнәрендә, кала исемнәрендә сагылыш тапкан, бад? Чөнки калаларды нимә эшләгәннәр? Калала яшәү урынын ныгытмалар төзегәннәр, казып эшләгәннәр. Хатта менә землянкаларда казып эшләйләр, шулай бит? Ныгытмалар эшләгәннәр элек. Һәм әйтергә кәрәк, менә Аркаимда ла шундай казып ныгытмалар эшләгәннәр. Аркаим, шулай ук арк һүзе, һинд-иран телләрендә крепость дигәнне аңлата. Һәм Аркаимда эшләнгән шундай ныгытмалар казып эшләнгән ныгытмалар булган. Һәм менә без карасак, Казу һүзе менән бәйле, бат һүзе, пронзать, вонзать һүзе менән бәйле һәм инглиз телен карасак, бит һүзе бар инглиз телендә. Ул садовая грядка дигәнне аңлата. Garden bed инглиз телендә. Немец телендә бит, садовая грядка. Садовая грядканы нимә эшләйләр? Казалар. Быны күрәһегез, һүзнең тамыры бик тәрән һәм унда һүзләрнең тарихи яктан тамыры бер икәнен безгә күрһәтә өндәрнең чиратлашуы. Хәзер караһак, баз диһәк, ул зур итеп казылган чокыр. Без диһәк, бәләкәй генә тишелгән Ничек әйтәйек инде, урын дип әйтәйек. Менә был бит өндәрнең күчеше менән дә бирелә. А киң һозынкы, ул зур итеп казып алынган герде күрһәтә. Ә карахак бырау икенче төрле тишә, без икенче төрле төшә. Ошо фонемаларның үзгәреше Өндү, әй, һүзләрнең мәгънәһен аерырга ярдәм итә. Төшенәһегезме һез моңа? Артабан киттек. Хәзер мин тамамлаем. Менә Бат дигән елгалар бик күп, әй, җир-һу атамалары. Бат дигән елга, җир-һу атамалары бик күп. Иранда ла бар, Осетияла бар, Төркмәнстанда, Таҗикстанда бар, Кыргызстанда бар. Ә, Әфганстанда бар. Һәм Англияла Бадминтон дигән кала бар. Англияла Бадминтон. Бадминтон нимәне аңлата? Әлбиттә, бүгенге көндә һез бадминтон диһәк, иң беренче беләһегез, волан менән ракетка менән һугып уйнаган уенды аңлайһыгыз. Әмма ул Англияла кала. Милтон фамилияле Кешенең бинтын нигезләгән Бадминтон дигән һүз аңлата город Минтона, село Минтона. Бад, село дигәнне аңлата. Һәм менә Минтон фамилияле кеше был җиргә нигез алган булып чыга. Ә бездә Баембәт, Баем авылы дигәнне аңлата. Торымбәт, Торым авылы. Көзәнбәт, Көзән авылы. Әмма был исемнәргә лә кушылып киткән. Элек башкорт фамилияләре булмаган, һез беләһегез. Фамилия урынына авылын язганнар. Һәм ул фамилия булып киткән. Мәсәлән, Ишем авылында булһа, Ишембәт фамилияһен йөрткән. Ишем авылына. Бәт, авыл дигәнне аңлата. Ә тамырында күрәһегез, этимологияһендә казыу дигән һүз ята. Ә бүгенге көндә фарсы телендә абад, благоустраивать, абад, цветущий һәм абад, кала дигән мәгънәләрдә йөри. Төшендегезме? Ә тамырында казыу дигән һүз ята. Күрһәтмәй башлады ахры. Әйе, әле бар иде, ярар, шуның белән без тамамлайбыз. Сезнең нинди һорауларыгыз булыр? Пьеса бөтә телләр дә үзе бере менән бәйләнешкән була инде. Әйе, бик күп телләр бер-бере белән бәйләнгән, шулай бит? Был нимә тураһында һөйләй? Әлбиттә, Телдәрнең, телдәр төрле гаиләләргә карай. Иран телдәре бар, фин-угыр телдәре, төрки телдәре. Ягъни телдәр бер-берһе менән бәйләнеш, бәйләнештә. Әлбиттә, телдәрнең бәйләнеше генә түгел, халыктарның тарихи бәйләнеше дә бар. Борын башкортлар һинд-ирандар менән тыгыз бәйләнештә булган. Бәлки килеп чыгышы менән һинд-иран сыгынаклы булуы ла мөмкин. Чөнки, күрүегезчә, һинд-иран теленнән аңлашылган ер-һу атамалары Башкортстанда бик күп. Телдәр шулай итеп бәйле. Тагы ла нинди һораулар булыр? Теләктә. Һеҙгә аңлашылдымы? Әйе. Аңлашылды. Ярар, аңлашылғас бик һәйбәт. Мин һеҙгә уңыштар теләйем. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Ярар, рәхмәт. Һау булығыҙ, һеҙгә уңыштар теләйем.